Trishna Wildlife Sanctuary ni kharwi phaijak baison bai chopropjagwi thwi manajak khoroksa hamjwk, bini mung Sri Devi Nuatia. Patimungni yagulo puila bono Melaghar Hospital, aboni yagulo tubujakha Agartala GB sakham nogo. Patimung tang salphungo Jatrapur thanani Nidoya amchaio. Lai thangnai kisaswk sal swkang Trishna Sanctuary ni yogwi thangmani baison. Aboni yagulo Jatrapur thana, Sonamura thana tei Melaghar thana amchaini dalbidal bolongo huijagwi tongmani a baison. A baisonno romwi haino hai Trishna Sanctuary o danani chaitogwi tongmani Forest Department ni adongrok. Abo hai jorano tang sal diporo baisonni bwskango achomsa phaiwi sok phaikha Sri Devi Nuatia mungwi khoroksa hamjwk. Aboni yagulo baison bai chopropjagwi belaino sago dukhu mankha Sri Devi Nuatia mungwi o hamjwk. Aboni yagulo o hamjwkno logi logino twlangjakha Nadia Primary Health Center o. Phiyaba bini sak belai hamya wngma bai puila Melaghar Hospital, paithago refer khwlaiwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. আক্রমণ কে করছে? না। হ্যাঁ? গব? এটা তো কইবেন না। কোন জায়গাত করছে আক্রমণ? রবার বাগান। হ্যাঁ, আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমরা নিদিয়া, তুলাতলি। নিদিয়া, হ্যাঁ? কটা, মানে, কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? আমরা গেছি লারকি আনতে, 9টার সময় গেছি, লারকি লইছে, লারকি পজা বান্ধা আইতে সময় এরকম। ওইটা আপনার সামনে পড়ছে? সকালে মানে রাবার গাছের ডাইলা আম, মানে আনতাম গেছি। তারপরে মানে পূজা টুজা বয় না, পূজা টুজা বাঁধি সারি রাখছি, মানে লারকিটা, লারকি মানে বাঁধে রাখতে সারি, এরপরে মাথা বন্ধ নয়, মানে তারা মানে গবারে, গবা মানে দৌড়াইতে আছে, খবর দিবার জন্য লোক। তারপরে তাই আইয়ারে মানে ফেরত গাই দিছে। কে দিছে? গব, গব। আচ্ছা, কে দৌড়ানি দিছিল? তারা পোস্ট দিয়ে তারা লোক আরে। আচ্ছা, মানে গবরে তারা নিতে আছে, মানে তাহলে সামনে পড়ে গেছে আরে। সামনে পড়ে মানে গাই দিছে তারা, তারা। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা? এটা আমরা নিদিয়া। নিদিয়া না, মানে রাবার বাগান, মানে তো তুলাতুলি মচ্চা খোলা ধরে এই জায়গাটা। মচ্চা? মচ্চা খোলা। থানা, থানা? থানা যাত্রাপুর কাঠালিয়া। প্রথম কোন হসপিটাল নিছেন? প্রথম কোন হসপিটাল নিছেন? প্রথম নিদিয়া। এরপরে? তারপরে আনছে মেলাঘর। মেলাঘর থেকে এখানে রাখা। ওনার অবস্থা কিরকম? অবস্থা বেশি ভালো না। নাম কি ওনার? শ্রীদেবী নোয়াতিয়া। শ্রীদেবী। শ্রীদেবী? নোয়াতিয়া। বয়স কত? 28 বা 29। Abo hai kheno baison bai chopropjagwi GB sakham nogo kwlaijak South Paharpur Panchayat Borkhala amchaini bisi 17 umorni Rakesh Debbarma mungwi khoroksa sikla. A baisonno romnani bagwi tamo saktharmung naharno Forest Department ni ojomarok abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.